Anyanya tsü azarüti, lungtire nührü apümrü, taurüti ko jünirüti, yocho nyinü püm yalepe. Chingi ihsanü, Jisu Khrista-nü khüta sü changnarüti kyangchicho, hütsü yo yukheh akhi kyalangnü nyinung, hütsüba Miss Sachola-nü nonüm khyünung. Akhudiba ihsa yukheh la, yukheh münyede, Abüdongba dangkhidangnang khyünung nü, dangkhidangnangnung. Ninglang liba Uwa, nü neng amüsa thsang, nü yanglih rong, ninglang khüta liro limih la hütsüroh-i thsang, nyümong mükhu tsuyongnung ihrü khyang chingi khülo, ko ihrünü khüta parü mülang pehjüro, hütsüroh-i ihrü mülang pehjüng, ko atsa tsüla ihrü tünü, ta amütsaba la ihrü khümchong, tunüo yanglih zii ko ahechi nü lümthsang. Amen. Ade Jisu Khrista-nü khüta sü changnarü kyangchicho, hiyo Mathi chapter 9 verse 18 lanü 25 la nührünü tingkhala hütsü yukheh la ngunung. Ini la hita thapnung. Khode Jisu Khrista abi amonoti ko amonoti arüh Matthew kula yangtsunung wüde, hütsüla arüh yangtsu pümde, khüdu Jihudarü rochele, Jihudarü khüdu means ruler khüdu ropü Jisu Khrista abete ropü anü, abinü mükhurangnü kneel down thsanü, abinü yoche. Itsula ta ade tsatsa sako, nü ropü anü means nü khehnü abi khyang kang thapehjü dangnü abi akang kangnung pü anü abinü hita yoche tade. Jisu Khrista-nü abi khyang thakakhala atsula ta tsü akang kangnung pü abinü khüdu yutsibanü abinü tsünü Jisu Khrista yang rochoe. Hitaba hütsübanü arüh abi yo monoti taba Jisu Khrista taba hütsü Jihudarü arüh sako Jihudarü kula arüh kulang wayade langla wayade kyungkuzarü khüdu kang thüre nye abi ashüsho changnang lichele. Ta abi ropü anü Jisu Khrista chah abi yo afükam la thapaba means abi tu thaso thakpehcho khala, abinü tsü thapaba tsü, abinü lungti, means yutsi belief thsanü, abinü belief thsale means abinü khode Jisu Khrista yo afükam la ta thapanü abi yo changnang tsü akyangba ngunungba abinü yutsibanü, abi yo lümlong la tsü yutsi ta abinü tsü thakang kyangnungba yutsi ta liba tsünü, abinü ropü ta thapashe. Hitade abinü thapade Jisu Khrista-nü himüla thingba anü yoche abi te, abi khete ta yoche. Nü talüm ha nü yutsinü nü akyang nguko pü ta yoche. Hitade abi yo changnang tsü kyang pehchele. Chotsü khüdi anyemüyangnung abi yo yutsi, khali yutsinü tu ihsanü belief thsabanü du tsü akyangba ngurobai, abi khyang thapaba du akyangba ngurobai. Khüdi powerful Jisu Khrista yo. Hütsüko, hütsübanü arüh hütsü thsaba, arüh thali amonoti arüh Jisu Khrista arüh Jihudarü kulang asü keba atsula ta süsho arüh kulang wayade. Shita arüh ku pete thsanung, ta chide, abi Jisu Khrista-nü parü metra khi thsarüti ko hütsüla zuzu tata nyitsarüti abinü yuchi nguchele. Hitade Jisu Khrista-nü yuchele. Azata tsü sücho mah, azata tsü sücho mah. Ta yüpse cho tue, hita yuche Jisu Khrista-nü. Hitade, hütsüla zuzu tatarüti, nyitsarüti, arüh jünirütinü münyo tingchele Jisu Khrista khyang. Hitade, münyo tingde, münyo tingpü anü, arühnü abi khyang side cheshele, means abi ayungla tsü tunüba abi khyang arüh shekungchele. Hitade, Jisu Khrista abi changnang te yo yüpchilang chowushele. Changnangba yo yüpchilang chowuba, abi changnangba yo akhela, abi khe khela ta marüchele. Hitade, akhela ta marüde abi kangli rochele. Atsa. Abinü thapaba du abi asübalan mii kangnung korobai. Khüdi powerful tsü Jisu Khrista Tsingrangba yo powerful tsü khüdi anyemüyangnung tsü. Ihsanü hila nyichonungba tsü abi yo Jisu Khrista ihsanü just believe, ihsanü just, ihsanü yutsibanü du akyangba ngurobai. Tuturü changnang nye asüba ta shimi kangnung korobai. Tsü khüdi anyi kangnung khüdu. Hila Luke khüdu sangrebe thünye la, hila tsitsanü yoba lile. Tunüo, Tsingrangba-nü münguchichehnung tusü mühle. Chotsü, Tsingrangba-nü münguchichehnung tusü mühle. For nothing is impossible with God. Tsitsanü la yoba lile. Tsingrangba-nü tusü mükokba mühle, apüm akokba due, hita yoba lile. Thali, Matthew 19 verse 26. Mathi thüre taku arüh mükyüba thüro hila sü tsitsanü yoba lile. Hiba hi nyitsarü nengdang amükohnung ta Tsingrangba nengdang la apüm akohnung due, hita tsitsanü tsü yoba lile. Hütsüri, azarüti nührü sü, nührü füla, tuturü thsa linyesüla, nühnü yudsinü dangkhidangnang. Tsingrangba, I khyang, akyangba jang, hiba thsanü I adikdi ta kangsohba. Nühnü yudsinü, nühnü believe thsanü ta, nühnü faith linü ta dangkhidangnang khyang, nü tsü akyangba immediate ngunung. Tangi nühnü khode, nü shiki cho trah, kuti mii hamla khang ta, trah dangkhidangnangba yangnü, ayungla la müyudsi, believe müli, tangi ta trah ta dangkhidangnangba yangnü, akyangba ching dangkhidangnang nyesüla. Nü akyangba khodesü müngunung tsüla. Nü yudsi, nü yo yudsi, nü yo believe, hütsü du linung tsütakle. Hütsü khode linung nü, nü tsü akyangba ngunung. Hila, Mark thüre kheh mükyüba müyü hila sü tsitsanü yoba lile. Khode nührü langho tsingdhing dangkhidangnangnang. Hütsüla, hütsü nühnü ngukoba yudsing. Ko nühnü tu nengdang tsingdhingcho hütsü nü khyang jünung. Chotsü tsitsanü in English khinung nü. Therefore I tell you, whatever you ask for in your prayer, believe that you have received it and it will be yours. Cho, clear mah do? Atsanü yoba li mah do tsü. Nühnü tuturü tsingdhing, dangkhidangnangba la, nühnü tsingdhingchonü, nühnü tsü ngukoba khanü, nühnü yudsi khala amüwa ngunung banü la tsitsanü yoba lile. Hütsünü, ihsanü, ihsa yo yudsi tsü khütang ihsanü over strong thsanü thsale yudsi tsü khüdu, kha believe khüdu nung a, Tsingrangba chah ata believe linung thsale, so that ihsa khode hütsü linü, ihsanü tu chingro hütsü tsü amüwa ngunung. Tsüko, ayuchirüti ko, achorüti, lungtire ihsa apümrü amüwa ngukoba nü, Tsingrangba-nü alaa müwajüng. Amen. Khübi khübi ihsanü thsajüba thali sü ihsanü müchangnü achangka thsa ihsanü stanza müyü ta shikheliro ihsanü thsanung. Hütsüeko adenü SB ihsa te thsa ngusohre. Ade ihsanü alto thsachinung. Ko ade, abichümnü, sir abichümnü, tenor ko bass thsanung. Azarüti, ihnü ade tenor part thsanung. Anyemüyangnung achomang, ikyo kyo khümchocho, icha becho ta inguko, nü ato chota ngure. Nührüti ihnü de bass yo part thsanung nü. Anyemüyangnung achomang ikyo kyo khümchocho, I chah